Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: кыӵе арез ваёз милемлы атас, вералоз ачиз тылобурдо. Тол бабай шудэз серметаны дышетоз. Нош собере Выль ар кузьым лэсьтомы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ӟечбуресь, эшъёс! «Огыр-бугыр» программа ӟечкыла тӥледыз Выль арен. Вуоно арын вань возьмано малпанъёсмы мед быдэсмозы шуыса, соосты тани таӵе кагаз вылэ гожтоно шуо. Кагазэз куштыны уг яра. Уйшоре вань гожтэм малпанъёсмес шара лыдӟыны кулэ. Озьы пе, соку ик шудэз кутыны пӧрмоз. Нош кыӵе луоз вуоно ар, кин бызёз, нош кинлэн коньдонэз трос луоз, со сярысь ми юамы атаслэсь. Туэ со валтӥсь кизилиос пӧлын. Озьыен, кутскиськом. Кыӵе луоз вуоно ар? Со сярысь тодыны ми лыктӥмы Шаркан ёросысь Быги гуртэ. Татын пе тужгес но тодӥсь-валасьёсыз атасъёс уло. Ойдолэ пыромы куное соосын тодматскыны. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Возьматоды-а, кытын со атасъёсты? Гуртъёсыныз тодматыны мылкыд кариз Быгиысь туж шаплы песянай. Татын сое Лидия Ионовна нимало. Нош юрттозы мыным Быги школаын дышетскись нылъёс: Полина, Анита, Катя но Вера. Кытын бен со атасъёсты, ойдолэ учком ни соосты. Гидын соос, гидын. Мыном бен, мыном, пыдкук сёт вай но, пыдкуктэс воштэ но, сэре мыном. Сое дӥсяно луоз-а? О-о. Ох, кыӵе шуныт, кемалась гинэ сапегаз дӥсяськылы. Гурт тылобурдоослэн анай-атайзы банкив атасъёс но курегъёс. Адями соосты 4000 ар талэсь азьло бордаз дышетӥз. Тылобурдоос Азиысь джунглиосын уло вылэм. Большинство пород выведено чисто для удовольствия. Например, петушок породы феникс, или вот ещё их называют феникс золотистый. Они выведены в Китае, там выращивают таких петухов с очень длинными хвостовыми перьями, длина которых, ну, при особых условиях содержания может достигать до 1,5 метров. Кудзэ пе кутоно, кудӥз самой тодӥсь-валасез атасты тӥляд? Тӥни, тӥни гордэз уга, тани, тани, аслад кутэмед потэ ке, кут, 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 кут. Уси, уси, уси. Кутом. Ачим-а бен кутом? Ачим кутом. Зол кут, зол кут. О! Зол кут, сила. Так. Вот, я. Удмурт адями понна атас дано интыын. Атас пе азбарез шулдыртэ, сьӧд кужымъёсты но улляны быгатэ. Солэн нырысетӥ чортэмез бере уин кузёяськись вань лёк кужымъёс ватско пе. Фактъёс вань. Корка пуктэмзылэсь азьвыл со пуктон интыязы атасэз вандо, вирзэ музъеме кисьто, и, ну, пӧзьтыса, сиыса, лыоссэ музъемаз отчы ик сого. Шулдыръяськонъёсын но, тани учкы ай, сюанын ярашисьёс, бӧрисьёс, шуомы ини, пыртоны быгато курегез но, атасэз но, сектало сое винаен, ну, сыӵе ӧжытак шудэм пыр уже сое выро, собере тунаськонын но. Кинлэн сюан, нош милям Выль ар. Соин ик вуись арлэн кузёез, оло, зэмзэ но тунаськыны юрттоз. Атасэз пыртӥськом вал, ӟӧк вылэ пуктылӥськом тусьтыосын, мае со сие, юэ. Сэре лэчком отчы атасэз но, кудзэ со нырысь ик сиёз. Ӟӧк вылын ньыль пӧртэм тусьты: кеньыр но коньдон — байлыклы, нянь но ю — нянё-буро улонлы. Нош вуэз бурдо ӟузиз ке, озьы ик тод, юись карт шедьтод. Мар монэ возьма вуоно арын? Зэм-а, шудо-буро улон луоз, яке коньдоно улон луоз? Учком, ойдолэ, мон но асме эскеро али. Азьын, ойдо, ойдо но. Всё, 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 каллен, каллен, каллен. Я, возьматы, кыӵе мынам аре луоз. Ойдо, сиськы ни, сиськы ни, сиськы. Мыным возьматэмез, валэктэмез номыр но уг поты атаслэн. Тӥни озьы серекъялод но, бӧрдод но. Йӧно атас сямзэ возьматэ. Оло куатаськем, оло вуоно арын мынам ваньмыз одӥг интыын сылоз. Ну, мон малпасько, атасэз ярата бере удмурт калык. И атаслэн образэз чебер, сыӵе мон шуысал. И чкай пила кадь солэн, пила солэн йырыз, сюрло быжыз. Вот, соин ик со, мон малпасько, туж ӟеч мар ке но шумпотон ваёз вань калыклы. Котькуд калыклэн аслаз сям-йылолъёсыз вань. Кылсярысь, тани Италиын вужарлэн берпуметӥ минутъёсаз вань урод котыр тӥрлыкъёссэс коркаысьтызы поттыны тыршо, кушто пилиськылэм тусьты-пуньыез но. Озьы, пе, Выль арлы сюрес усьто. Испаниын мукет сям-йылол. Отын уйшоре 12 виноград сиыны кулэ. Соку, пе, шуд одно ик корка лыктоз. Нош асьме Тол Бабайлэн аслаз ми понна мусо но шуныт потӥсь сям-йылолъёсыз вань. Ойдолэ али соосын тодматскомы, ветломы Тол Бабай доры куное. Тол Бабай, Алангасар, инкуазез утись, тылобурдоослэн, пӧйшуръёслэн эшсы, тужгес арлыдоез удмурт песятай. Вордӥськиз Шаркан ёросысь Мытдорин гуртын. Туж умой ар таиз вал. Мар мон малпай ас поннам, уже ваньмыз быдэсмиз ни. Арез умой ортчиз бере, вуоноез эшшо но устогес луоз, шуэ песятай. Ма, адямиослэн сямен ик, Тол Бабайлэн но Выль ар азьын шудбурез серметаны тунсыко амалъёсыз люкамын. Выль арез, шуэ песятай, чебер йӧно дӥськутэн пумитано. Соин ик эшъёсыныз, юрттӥсьёсыныз ӵош гужемлы быдэ шубазэ чеберъя, выль пужыос пуктылэ. Удмурт Тол Бабайлы удмурт пужыос одно ик удалтон, пе, вайыны кулэ. Нош эшшо песятай Выль ар азьын одно ик эшъёсыныз пумиськылэ. Эшъёс ке вань, улон но азьлань мыноз, ӟечсэ гинэ ваёз. Каждый ар ми Лымынылэн, Сандарагаен ветлӥськом дораз, именниказ. Каждый ар со милемлы ӧтён ыстэ. Со сяна Снегурочка доры ветлӥськом Костроме. Солэн тулыс именникез, собере Москвае та ар куспын куинь пол ветлӥ мон отчы, Москвае. Ямал ири доры вылэме вань, улэ со Салехардын, со сяна Паккайме, со улэ Карелиын, финно-угорский сыӵе персонаж. Туж со мон доры но татчы вуылӥз, мынам усадьбаям, соин ик удмурт калык соин уже тодматскемын. Нырысь тани ветлыны кутски вал. Но кин но уг тодмат, кин та, кытысь со, что. Али уже да тодмало ини. Удмуртиысь Тол Бабай шуыса. Нош али Тол Бабай валтӥсь ужзэ быдэстэ. Шыкысаз уно гожтэтъёс люкаськемын. Ваньзэ лыдӟыса вуттоно но валэктон ыстоно. Мынам сюлмам пыро гожтэтъёс, кытын тани пичи пиналъёс куро, кин ке братэз понна, сузэрез понна, висьыло ук соос пичиос озьы. И вот со пичи сузэрез, сюлмыз висе со сузэрез понна. Мынам туж сюлмам сыӵе гожтэтъёс пыро. Сыӵе гожтэтъёс шуныт но чылкыт малпанъёсын пачылмемын. Нош ӵапак со, ӟуч сямен вераса, паймымон ужъёслы, волшебстволы пушъет сётыны юрттэ. Кузьымъёсты лыдэ басьтоно ке, тужгес но удалтӥз Германиысь нылпиослы. Соос Выль ар шулдыръяськон нуналъёсы кузьымъёс пӧлын пыласько шуыны луоз. Паймонэз ӧвӧл, та толэзе соос Выль арлы сӥзем куинь шулдыръяськонэз пусъё. Одӥгез но кузьымъёстэк уг ортчы. Кыӵе кузьым кузьманы матысь адямиосыдлы? Ӵапак та юан сюлмаськытэ котькуд адямиез Выль ар азьын. Ми малпамы тӥледлы кӧня ке юрттыны, со понна лыктӥмы Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран черкогуртэ. Мар бен, мон дась, дӥськутме воштӥ, малы ке шуоно туннэ кузьым лэсьтомы ми пулэсь, нош юрттоз мыным Вася Широбоков. Ӟечбур, Вася. Ну, мар ми лэсьтомы? Лэсьтом пулэсь, шуэ, стилизованный кыз. Отчы луоз пуктылыны свечкаос, пӧртэм кузьымъёс Выль арлы. Ойдо кутском. Выль арлы кузьым лэсьтон понна милемлы пӧртэм кузьдалаен 10 дускоос кулэ. Тупалозы азьло лэсьтӥськылэм бере кылем-мылемъёс но. Нырысь ик дускоослэсь азьзэ но берзэ пусйиськом, азьпалысьтыз сэрегъёссэ волятӥськом. Всё, пӧрмиз, дась. Мар табере? Табере мон возьмато. Давай. Собере ачид лэсьтод. Чургаськом. Таиз дась. Дускоосмылэн сэрегъёссы рос-прос волятэмын. Табере соосты берыктӥськом но котькудӥзлэсь шорзэ пусйиськом. Линиос лэсьтэмын. Табере ма кариськом? Табере укшатком со линиосты. Табере основазэ отчы. Пулъёсты юнматӥсь дускоез нош ик мертаськом, сэрегъёсысьтыз кулэтэмзэ вандӥськом. Давай, давай, давай. Табере вань дускоосмес юнматыны луэ ини. Но та Выль ар кызлы уг тупа на ай, ужмы трос, дуръёссэ шкуркаен волятӥськом. Кылиз на берпуметӥез, ӝажыос, соосты тани тазьы юнматӥськом. Табере Выль ар кузьымез котыр ласянь шкуркаен волятыны но буяны гинэ кылиз на. Ми Васяен тӧдьы буёл быръимы. Со туннэ трендын шуыны луоз. Тусызъя праздник шӧм но пыӵатоз. Мар табере ми соин кариськомы? Табере ми сое чеберъялом, но мон тӥледлы сое кузьмало. Туж бадӟым тау. Но... Ну, тон ачид лэсьтӥд ӝынызэ. Ну, тынад юрттэметтэк номыр но сыӵе чебер ӧй пӧрмысал дыр. А кытчы умой луоз та медаз пуктыны, кызьы малпаськод? Сое ӝӧк вылэ умой луоз, можно стенэ ошыны, татчы бераз кыӵе ке думса. Тани таӵе ужмы пӧрмиз. Мон малпасько, ми сое одно ик асьмелэн ужан интыямы, студие пуктом шуыса, но со Выль ар азьын милесьтым мылкыдмес эшшо но бурдъятоз, но Выль ар мылкыд кузьмалоз. Табере кылиз сое чеберъяны гинэ. Выль арез дыштӥз кутыны эшшо одӥг амал, тани та мандарин. Солэн кӧмыз вылэ лэчыт арбериен гожтыны кулэ тужгес но возьмано малпанэз. Собере мандаринэз кыз улэ интыяно. Нош уйшоре мандаринэз кӧмыныз ик сиыны, пе, кулэ. Соку малпанъёс одно ик быдэсмозы. Выль ар ӧсъёсы йыгаське ини, мед со тани та мандарин сямен ик яркыт но коньыт луоз, озьы ик огыр-бугыр мылкыдъёсын тырмыт. Выль арен, эшъёс!